sana ruria rukwenda gwitania na mworoto jwa ntukwenarua jajuri okuona Jesu jire nikenda agatwa moyo. Jesu jire nikenda akatwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ningwitikia nama mutegeri wa ntukwenarua nwagirite na mwathani nombeti kwithwa akionokia nkoro yaku na nombeti kwithwa agikuthaura na nenderete kwithwa agikubangira mantu jamega jarija inya na jagukwa moyo. Gaturombere maandiko ja mwathani. Ibwega mwathani nyonto bwa wagiru bwaku, ibwega nyonto bwa gutumenyera, ibwega nyonto bwa jare gutubangira ja mathongi jamega jate na itirafu iriku kanere. Twekine ubonu twekite aega mwathani ngocokeria nkatho ni maandiko jaku ja matheru ija tweke inya yetu, ija tweke rongo yetu, ija tweke witikio bwetu, ija tweke irio bietu bia ntuko cionthe yetwenerea Jesu Kristo urio mutheru na urio mwagiru na yetwenerea Jesu Kristo ndakuromba. Amen. Na ntukwenarua mbejete ikuga jire gutwa moyo ni umandiko ja ntukwenarua jakethwa jagitwitithia ende na wemenya kwina Jesu na kwina nkoma nayo imbi yejire gutugitira kana nata nkoma yejire kuthithia nkoma yejire kwithirwa ekia na kuraga na kwenyangia yejire kwithirwa egitwa urongo gutu deceive yejire kwithirwa egitwonia uria ere ya umaende ni murongo yejire gutwa uthu nkoma yejire gutwa uthio nkoma yejire gutwa machindano jaretaga ruritho rumena nkoma yejire gutwira destinies kana iroto inyabieto nkoma yejire ikwia biria Jesu Kristo Jibiria Jesu Kristo ejire gutwa nyonto nkomanije Jesu ejire gutwa moyo na yo ejete ikwithirwa ekia ke barabate na mathaga jawonokio ke barabate na mathaga jawetekio ke barabate na mathaga jagweta gutumiria nkuma ya mwathani ke barabate na mathaga jawagiru bau ibonkoma ekeja umbe kutegera yumbe kwithirwa ekia na nkoma tugitegera etiumba ithairwa kwithirwa ena bata natuge na mbesa ciaku nyonto neja kuya mbesa ciaku ukethira ugwa mbeta ciaku urombe kuthira ukiona mbeta nyingi mono kana rira ronthe wona kabeta gaku nguge yaku ne kuria marando nguge yaku ni anto bajwenja kana gintu gikareke kira gigaendekia mbeta ciaku cieta ukethira mbeta ciaku uri bangirite mantu jaja ende nkomeke ja kuya na mbajwa nkomeke ja kuya na marando komake ja kuya na mantu za mainge mono na nkomata kena aja inya na mbeta ciaku nyonto nkomane twire ombere nyochiarwa kwa une twire ije na barababa inge kuritira ngugeu ende kwino ntuburethera gwetegerete ndene muturire jwaku ikona ati mbete iji ikomba kwethirwa igikumithia mwathani ikomba kwethirwa igikia mwana skuru na mwana skuru ntwetete skuru akamutongeria wa ntumiri akamutongeria maromba akomba kwethirwa akenyangia mathabao jaraja andirwe nja yaku ja kwethirwa uri wa nyuma kwena mathabao ja maingi ja andi kerenja chieto ja kwethirwa tweba nyuma twa kwethirwa tutegweta na mbere akethirwa akiona mwekuru mwega uria we maybe skuru nera bageta guchemania na bakomba kwethirwa bakiraga kuonana taka nkoma ena bata na mbete ciaku ni buria bombeti kwethirwa bukeja mberabere nyonto nkoma ethera gwegitega elevation na ikieto mito gwethirwa tugitaga kiri Joanna 10:10 arekuga mwamba atejaga na gitumi kenge tiga aiena orage na enyangie ende Jesu ariuga nimbejete nikenda anto bageta moyo na bajogete jo mwingi nkuruki moyo jo kugwirua nkoma niyaga kugwirua gwaku gukurukira messages irio tumairwa kana gukurukira bad news
kana gukurukira muntu uria muchoro uria wachemanirie nawe arakwangaratania ngoma ikamutumira akaia gukugwirwa kwaku. Jesu Kristo aretete moyo jwiku jwa thiri na ijo matunda ja kirundu mutheru thiri ukwethirwo ngoma ijira kwenyangia thiri o riria wathithia gantu gakega o riria wethirwo giaka nyomba ng'anira wakaraku irio kweja kwirwa ati imutano nyakwa ati buciaraniri nwe imwaro nyakwa ati buciaraniri nwe ati mwankajo wako jo ariaja kou ori wagitathiri waikananira wakara nthi nyomba ikeje katharua shetani ashindwe. Jesu ajite kugita moyo jo mwingi akunenkere self control kana agakunenkera kwithirwa wengo ukiomba ikuigwata angweterie to riu kiu gitunda gekirundu mutheru nana ko akeja akunenkera ende komega tegere kona hai self control ise no mwankanchwe mtoro kathanga mtojo atonye nchera nyonto muntojo akethirwa atethangi ageta kanisene aezane mabati jara orete kana aezane ndiricha ire chirombeti ikojuria kanisa kana aezane tiles ire chirare chojuria kanisa ngomete na bata inyana mbeche ciaku etena bata na gintu kingi ina bata na destiny kana ina netegerete ona visions iria chiri mbere shetani ashindwe. Kwena bange bombeti kwitha bagietera egitarira ja nweterete mwathani akutharima kwombeti kwitha kiromba egitarira ja kwena confusion itera were okathugani nyinko mana teo na tere onthe tomba kwithirwa tukiuga tweterete mwathani uthugania murungu gate gukuigwa kwina bara bombeti kwitha bena mathaga ja jonthe ja wonokethera twitha twandikirikire mandiko ja matheru mathaga jaja tobati kwitha tukirujaga jo the sword of the word of God twithirwa twina trust twithirwa twina self righteousness twithirwa twina salvation na mathaga ja maingi muno jara twandikiri mandikone muntu akethwe na mathaga jau jonthe ende kwena no akuigwa ai bitetie kirimene mwaka jo kuthira beterete murungu ati ukinya bau bena mathaga na nabete ibeterete mwathani kambuire taka murungu ati kumenya na kumenya nonto mandiko ngetegera kiyukure Isaya Isaiah 54 mugwanja eriugoju withiro kirugura mandiko jaku kenda ona ni mandiko ja mwathani jakuga eriuga amu mwathani agwetete tamuka uria werukiri arena ururu nkorone na muka omwethi riria atei ni mwathani akuga aya kiri 7 eriugojo ngutete kagita gaga kai ende ngagushokaneria kaire ni untu bwakya ogikinene mwathani etwira ntu kwena arua amwe na kwithwa tukigagwa ai thai ndengi ndonere mwana thai ndengi ndonere mwekuru thai ndengi ndonere fees thai ndengi ndonere ngugi inkwigwa kwebera arande thai ndengi ndorere nyonto bakwethirwa onde na mathaga jonthe na kinyanko mai kethirwa ikija kekethira eke matuka nyonto ba mathaga jaja ari kwira ngutete kwa kagita gaga kaigwe we na mathaga jau jonthe ngutete kwa kagita gaga kai eri maanisha mwathani na gutegerana na iji agutete nyonto uno murungu order no mwanka kubangire wa umajo getaja gukare atia indi batwe anto banthiguru itwendete rwiro mono ende nonto naro torero bes no, na kithomo kia Joana 10:10 itobati kwethwa tukimenyaga ati riria ngoma yeji kuia kugwirwa gwetu ori wakena ndaugari wa kanyomba ya karanthi mwaro cia motano nyakwe akega kwira anurikana na eterete mwanka yochura no gura into bionthe ano kumenya mwanka ni are gikeno gigeto
ori mwana thoma o thiria wa thithia graduation murimo jokeja tutikwereka ijukari ateta ngugine ateona ngugi nuntu murimo ariona ngugi ujo taka ngugi te kuonora ariona ngugi ujo oriona ngugi murimo jo kumama cibitari mieri iri jukoneka inuga karanwe ngomeka kwagia thiri shetani ashindwe thiri geta buru na thiri tio gikeno gitio thiri tio self control tio nuntu kamberia kwaria mantu jatete ni amwathani thiri itio menya muntu ajitwe thiri ina ikauma shetani ashindwe. And so maandiko jagatwira tukare tukirombaga na kithomo gia Isaiah 54:17 gutithaga rendwa ria gukuthanga rigaturwa riombana rigaturwa ni guturwa fashioned against you iyo guturwa that anything that is against me, all fashioned against me tukare tukirombaga kiria kionthe giguturwa kiria kithaga rionthe ethero imbajwa egoturwa menya kwena into bigoturwa ogwotirare murimo jwa cancer ogwotirare na murimo jwa kidney ogwotirare na thina cia mbeca ina ikuma ibiu bigoturwa ogwo thai no gwiritwe ndi thai ingi no withro kigagwa mantu taigwa nyontu ibia turagwa na ikietu gukwirwa kwina migwe otuku na migwe muthenya ririo mami gwaku kogwiritwe ende kwina gintu giguturwa somewhere na thaire giguturwa ethirwa ni bukirombaga na kuromba na inya butena gutirikama kana buti kunoga nyonto bakwethira kwina into biguturwa kana bigo kwa fashioned against us biguturwa kireba otwe kenda nkoma yomba kwethira ikia kugwirua ikomba kuia finances kana mbeca ciaku ikaia ana baku bae botheri no bathomithetie bakinya ubakinyite ikaia biashara ciaku utona inya thiri iya we thiri yaku wethira ogitaira gontu ye ibo aki aibo nkoma chindwe kugwirua gwaku ugotege ntu giguturwa thaici kikomba na in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kana iromero kwaria rutiagirite igurure muturire jwaku irombe kwethwa rukiga ambithia rwirungwa rietwene ra Jesu Kristo ririo kuromba ukethwa kirombaga ukiuga kire kionthe giguturwa iguru riakwa inya uketha wena mathaga ja wonokio ja wagiruka na jambi karo kimenya nkoma ni kwenda kuja kuia nyonto kwe gintu giguturwa somewhere ikuobia mapema utombi kumenya ikuobia mapema ukarinde ugwiritwe sana ende kwena gikuo giguturwa iguru riaku imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Okaja kiri Isaya igitaronde 54 ukathomaga kithomo kia 54:17 nagwe inkwirira gwo kwigwo kuromba muno mwathani ari kwira ngutete kagita gakai muno nkomero jaga tenonto bogo ero jaga na ogwo tenonto bwa ore utongage nkoma nothing ero jaga na ogwo nyonto bwa ororia bura bwekiri iguru riaku nitegete ona ai kwina ororia bobo nene buri iguru riaku ekero Elizabeth niene akona mwana uria wetere kubatithia Jesu jawe John the Baptist kwa utakero aga Elizabeth just like that inyonto niene kwina wewe zete o munene tenyonto bo Elizabeth injoni ero aga ekirwana atora niene Samueli
kwa kira gukurukira thaa ici te nyonto bwa kwithirwa kuthuki inyonto bwororia buria buri iguru riaku. Bwana Yesu asifiwe. Kwina ororia bubunene iguru riaku aibwewo kung'ang'ane kuthira inyonto bwororia na ndi ntuku ici anto bati kumenya mwathani neja kanya na njira nyingi sana onto bori umero wo ko chiethra mitandaone bati umenya kwi uroria buri iguru riaku. Onto apendwa twithwa twiromba naira itwithwa twiromba naira ukona muntu gakugwa nku ou atiukira nyonto bara bari ba mwathani inya bakagwa maita mugwanja ni umandiko ja kuga ibarungamaga kwa onto bora bwethera wabo kuinyerete na atana bang'ania bakarire tiga kuria kiuria kiu kuna uroria ndene njeu na atamukore ng'ania mara tiga kuria kiuria kiu kwina uroria kimwe kuruwe na tango karantu kwa hizi tiga gochuria start praying. Eta ke Isaiah 54:17 na borea bogotura turwa manto jara jo turwa jara jatete ni amwathani igurura muturire jwana bakwa igurura muturire jwa achiari bakwa kana ntobara ndi nabo kana anything that is attached to me botiomba na rietwa ria Jesu Kristo na uroria bora buri iguru riakwa ibwathanage ku nyonto bwa gukumithia rietwa ria mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ti utura uchindene na achore na aturi ti utura uchindene na atonanya kwe na aronya kwe bibionda bianthe guru tugabitiga ende unene bwe guru bugatura o forever and ever katurombe mwene nya Murungu Baba ngakumithia rietwa riaku gutungi ung'ana tagwe no tungi ung'ana nagwe nagwe nyonto e mwathani mombi we guru na nthi tugagucokeria nkatho nyonto bwororia buria buri iguru ritu itwije nkoma ejaga kuraga kuia na kwinyangia ende inyonto bwororia buria buri iguru ritu ikietumi mwathani Murungu Baba nkoma ejaga kuriunga kuthithia jau ende nyonto bwa kwithirwa ugore wa kiao uti umba kwithirwa gitikiria buria bukubangwa kana buguturwa bumbana rietwa ria Jesu Kristo ndene njechi ikira wohorania ndene tumwathani ikira wonokanio ndene mwe kuruju mwikire thiri kire mukuruju mwathani wa kiao mwikire ume bubunene nyonto utungi ung'ana tagwe kiri bara mwathani bogushwa nyonto bwa kwaga thiri bagite thiri nyonto bwa endo bao bara baturanagia nabo ndene nyomba ciao baga thiri mwathani wakio batijora bakathithia mwathani Murungu Baba bonie tako batete gitarira aja nweje to bariongera no rera mwathani Murungu Baba urera Sarati ukamuriongera no rathithia uria waugite jau nejo tugwetia ntukwena arua mwathani kwina bangi batina ngugi mwathani kwina bangi mwathani bagweterete nyonto bwa justice magamba jojo rirenja ciao batithiri abariraga utuku na muthenya ndaromba Murungu wa kiao by restoration nkomojo wejete iya nkomojo wejete nyangia enyangia na batuika botheri mwathani batuika bakwangaratanagia aciari bao ndaromba kirundu akwo mutheru agachemanya na ana bau bakombe gucoka nja ciao na thiri in the mighty name of Jesus twaromba aciari betu bakagete thiri in the mighty name of Jesus bakagete thiri na inya bagatore o mwathani nyonto nkoma ititegerete anake irienda mwathani aciari baba bethra bene ikubye mapema tukuregana na irundu piu bigoturwa in the mighty name of Jesus ibwaga nyonto bwa everyone urombete kuthwa agitegera mubango jojo urothikirite mubango jojo ura wenthe kurwe kajugaka mokerie na inya mwathani mwe favor kumekuru kombe kwithirwa kimwendera kombe kwithirwa kimuoria kombe kwithirwa ukitania nawe mwathani Murungu Baba au agweterete jara akwira thaiji jara akuthugani thaiji nyonto mandiko ja Zaburi no twirite mwathani ugatujuriria mathuganio jetu mwathani kabojuririe in the mighty name of Jesus ibwaga nyonto bwa twambiriria mubango ojore tukwirire rukiri na kujuthirikiria bwega mwathani twagucokeria nkatho nyonto tungi ung'ana tagwe
gatwigirwe kiao kumara gwetu na gucoka gwetu gukombe kwithirwa nigwe utumaritie na igwo tucoketie in the mighty name of Jesus ndaromba na gwitikia. Amen, amen. Ibwega sana mutegeri wa Weru TV, muthikiria wa Weru FM, nyontu bakwithirwa gikaranira na baotwe na gukaranira na Oni Purity ngutakire mubango jo tuthari mwene ngwitikia nama ukurekera ingwitikia nama ukwonoka ingwitikia nama ukora ingwitika nama ukagwirirwa wega bo mwathani nyontu bwa wendi bwawe kiumia gikiega ukiambiria bwega na mashiara ja mwathani jombe kwithirwa jakionekana kiri ugwe rieto mbeto wa Purity nguta tukona na ntu kwingi Murungu akiendaga.